Nah, benyah. Bong cang ikannya. Benyah anu gambar capo. Tuh tanda-tanda nak mula mahir. Dunian latihan nabuh kang ben bungut kan bisa. Nyak baklis. Dani podar sesai bener. Né suba sop sesai, né anggon sesai, jeg benyah bener. Aduh, makasih Pak Penabuh. Aduh. Duk raga mula pang nang gambalang ban gambalang baru apa? Cek pang nyanyong, nyanyong, cek, cek, nyanyong, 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 cek, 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 ini monto kan. Artiné to penabuh giginé nu kuat, benyah bener mapak to. Jelék tawang. Liu né papak gelak sing ada. Duh, jelék. Idup raga nak mula monto liu né bakat guaang, liu né bakat laksanang. Aduh, papak liu né bakat pakpak gelak sing ada. Wijil bangunang bajil, mai. Pang sing galang lemah. Da jimsim kena begitu. Gambarné bancur no. Sing ke gambalang sing situ. Engkau kena ke gambalang rengau. Coba bangun nih. Aduh, luung ja ipian jali. Ingat? Luung ja ipian jali. Luung ja ipian jali. Melang lengkap-lengkap ngomong, lah meli ci. Aduh. Né kéné-kéné ci dinga ci ke berita. Berita né konén né ada di jagat Kasiraja. Guminé sing ben suba dajorak. Di seluruh dunia bojeg liput tekén né madan virus, virus COVID-19 kéto nang orang. 19 itu sing 19 to. Dija ya sing nyanyingkir ditu benak ngwangun yadnya ba sesai. Nah, di negara ci kala cak temu timbang malu mémé cuma nyadap, nyadap, man baca beli di Facebook mémé malu. Bah. Dia prakat muti apa bagian ni betik nenden lalu kekengkeng. Jani liu, jani ada aliran kéné, ada aliran kéto, cing itu. Aliran apa to? Aliran termasuk agama, sing liu ada aliran Sampradaya, ada aliran Wisnu, Wisnu, ada aliran Saiwa, Siwa, ada aliran Sakti, Sakta, Durga, Bhagawati, Yadian, Birawi, aliran-aliran. Ada salah satu aliran di Facebook ini baca cang. Sangkara yén bener kembali kepada yén raga bersembahyang, kita nak ingat, sembahyang to, kalau kamu sembahyang kepada leluhur, kamu akan kembali ke leluhur. Kalau kamu sembahyang kepada déwa ni beten-betenan, ada déwa beten-betenan. Kamu akan kembali kepada déwa yang di bawah. Kalau kamu sembahyang kepada roh pitra leluhur, kamu akan kembali ke pitra leluhur. Kalau kamu bersembahyang kepada binatang, kamu akan menjadi binatang. Harus menuju tujuan. Tujuan hidup itu adalah Brahman, kebebasan yang disebut moksah mukti, gitu. Sangkal besik pusatang pikirné kepada satu titik yang disebut aliran Brahma, aliran Siwa. Siwa matén ci lakar nuju langsung ke Siwa, to. Men kéto, kéto di Facebook ketepuk tiang. Nang Tegal jani. Sawiréh nak ruangan Facebook, ruangan média-média éléktronik kita nak menyebar to. Sing nak kéto ya bakat ku bebenah to kita téh. Cang milih doséné. Tegal jani yang ada timbang to. Ya raga sembahyang kén Idul Fitra, ke Fitra. Wah. To nak takon né ngomong to. Cang takon beli dong tawang cang ya. Nah, sing monto ya wah. Kéné yén cang mikir sing kéto di ilmu cing malu. Pang sing dadi masyarakat ané ia dané sing ngerti, baang ia jalan pintas ke kéto, sing ia ngelah pencernaan, jeg gugu ke kéto. Segala sesuatu yang sudah menjadi benturan, benturan yang kan maksud beli ya. Mun jaga sing bahas sembahyang, menjadi raga di agama Hindu, sing tujuan raga sembahyang. Sembahyang kepada leluhur, sembahyang kepada pohon, bisa raga sembahyang, sembahyang kepada Tuhan, di pura-pura, awan nang lah pura liu to, tujuan nak sembahyang to. Men, jadi pang besik tujuan pang sembahyang kén, tekén nyén, tekén Wisnu, Wisnu kan sembah besik matén raga menuju ke Wisnu pun pidan, jeg pasti ke Wisnu, sebeh pusat raga kema. Sing pocol nang pura-pura. Yén benturan yén asal suba raga demen, segala sesuatu ané raosang asal suba sing berbenturan kén sesuatu né lénan, cang sing melihang. Sebenarnya sifatnya berbenturan, artinya ia menghancurkan diri sendiri. Asal suba sifat benturan, cara siap pepalu, kedua lakar nang tatu, gitu. Oh, gitu maksud. Bener pandangan cangé. Jadi pang ngerti sembahyang. Né pang ngerti agama sing to. Sembahyang apa artiné sembahyang? Tok ngertiang malu tok, ngertiang malu. Sembahyang apa artiné? Sembahyang. Coba tok sembahyang. Persembahan, persembahan artinya pemberian, pemberian yang diberi, yang beri. Ya binatang, binatang raga persembahan ke binatang. Yén kén para déwa, persembahan kén para déwa. Nah, to. Yén raga sembahyang menjadikan dirinya binatang, sembahyang kén buron menjadikan diri binatang, to mara sing benah to. Sebenarnya sembahyang adalah tujuannya menghormati, menghormati, menghormati tujuannya pang ngerti. Leluhur patut raga hormat. Tekén fitrah harus raga hormat. Men sebilang 17 Agustus nak ngormat tekéning bendéra atau dadi bendéra raga berpidang. Coba pikir to. Ya sing arti yakin sembahyang to. Jeg potong kita det harus satu titik, satu tujuan. Nak menék toto, nak cara menék jan apa kadén ci? Menék jan benar. Palet ané di bawah naik raga ditu, hati-hati raga di bawah, mun sing kad ke palet né paling bawah, mun sing ngidang menék. Né paling di bawah raga sing bisa ngormati. Kénkén adané. Sing kad sing ngidang menék, pitra leluhur nak harus raga menghormati. Yadnya-yadnya to, yadnya-yadnya né ané menjadi né anu tengah kén budaya di Bali itu nak menjadi né nak penghormat agén to. Menjadi né raga nak bersaudara ngajak para déwa-déwa to nak raga menyambung semeton, kén buron raga menyambung semeton. Harus raga menghormati. Bujeg, besik tujuané, raga nu teka tekénin jeg ngomongang raga moksah, mukti, pengelepasan lantas raga nu sifat raga berbenturan. Omong kosong sing to. Da percaya no. Sing benah. Raga nginutang né kekéto to artiné suba cundén Pang sing patuh sifat liar tekenin kebebasan, lén artiné, lén artin liar kén kebebasan. Nak liar makejang. Ané madan liar makejang, lamun hukum makejang tabrak, to nak liar, to liar, liar. Yan nak kebebasan, nak lepas bebas to. Ya sing lamun hukum, sing ya nyalahang né, sing ya tabrak né, to né to. To né madan kebebasan. Asal menyentuh né lén-léné, to sing kebebasan, to kebebasan to, to suba liar, dan itu né tabrak to, yang penting raga kat nabrak to, gitu. Oh, raga patut menghormati kén, tekén pitra, kén, to nak cara manik, palit jan, to menik, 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 mara kedaga di duur. Kéto beneh né to. Jag suba, jag aruh. Maka jatiné pang sing raga salah, salah kéto salah. Tohang raga mungsuh munyi ajak liu, nyanan raga kan negen, kénkén pelih raga to nak raga kan ngranang nak sasar kéto nak raga kan tanggung jawab. Aduh. Nyak nak mangunin yadnya koné ditu di jagat Kasi Raja, tawang ci bedingah situ. Kéto bener nitihang agama to, Sang Hyang Siwa koné teka pecus idungné jak ke Panca Indrané to. Kénkén ngono kéto, kasih ngerti to. Béh, tan sing mesti ngerti. Nyanan yén kanti, né Sang Wirabadra tan perah kén dukan kayun Ida. Kéto carané raga baktin Sang Hyang Siwa ditu jeg siksa Sang Hyang Siwa. Yén kanti Betara séda ditu dija katan lemah Betara to. Betara né. Betara Siwa teka Panca Indrané dija ada Betara séda. Nah, awané nama yadnya to, yadnya-yadnya né gedé to sing to tatan raga mayadnya, nak patut raga menghormati ada rasa panca yadnya, sing to macam malu. Satu, déwa yadnya, harus raga hormat kén para déwa. Déwa yadnya, déwa yadnya, hormat. Mun apa ja raga ngelah, amun apa ja nyidang. Déwa yadnya, déwa yadnya. Begitu ngresi yadnya kén para pandita ané suba ngicénin tetuntunan, hormat, hormat, hormat. Kéto sat-sat maka pijakan raga kang ngemenéang. Kén buta raga, patut mesti mayadnya. Da ja raga kéto kén badan ci, kén badan ci malu badan ci. Yén sing dihormati salah satu badan ci patut ben ci ngormati, kamu kan menderita. Maksud beliau. Nah, dadi umpamané. Dora matan ci liu gunané. Matan cié, bibih cié, cunguh cié, termasuk kejit cié. Man, salah satu sing hormatin ci jit cié. Jitné matuang kotoran to bener, sing hormatin. Yén ditu lantas sing jit cié, sing nyak kerja sama, kutiang kiban cié. Sing nyidang ci ke WC, kuda miliar telah berjongkos akan mesuang kotoran ci to. Yén to mogok jit cié. Kéto nak lingsir-lingsir to menghormati. Aduh. Nah, raga mayadnya né liu né begitu nak sifat perdana, sing kéto nak mula agama-agama perdana. Liu né mayadnya to ngongon ku perkara banten kéto. Dani but berat nak dani ya roseng yang di masyarakat berat apa karena kéto pidana nak tegal liu nu nak ngalih nyuh gampang dani tegal bo makejang dadi bo ngala. Nah, lantas banten gedé-gedé kéto dija kalaliang dah makejang beban beli lantas. Nah, to harus dipertimbangkan to, kéto menghormati dong suba harus raga menghormati, raga ngelah liu, cek kadung liu né raga mayadnya kena sirkulasi alam ada itu. Oh, kéto bener. Sangkala raga do saksat raga ngaé yadnya banten gedé-gedé kéto umpamané. Sing raga umpamané macaru, macaru kanti apa madan caru laba genduh, macaru manca wali krama, macaru eka dasa ludra, sing raga respek kén tanah, kén yéh, kén ruangan, kén angin. Gedé banten cié, sing ada artiné no, no way. Pocol. Bon ci nah, mayadnya, sawiréh yadnya to nak alam badan manus ci batas manus ngedas di sisi duén, sing tengahné mulai bersih ci. Apa to tengahné to? Karman ci, karma. Yén ci ngencah, mamanikin tanahé, nunas lugra kén Sang Hyang Pertiwi, Ratu Betari, titiang makena kencing Tu. Mohon restu Tu, ada sing enceh. Kén tanah, beneh. Kija ci mentas tampa kén Sang Hyang Pertiwi, ta lepotang ci to, gelah ci duang ara di kantongé jangki. Men ci ngenjang tanah nyén enjang ci to. Yén yéh ci sing respek, yéh né paling ninga. Dongdong ci dadi racun ta suwiréh né cakran-cakran ci tawang ci pan cakran ci né pitu ta, lima cakran dasar ta. Sangat ubungné, ubungné rat ngajak alam itu. Mula dara cakran energi ta pang ci nawang ta harus bersih ta kedasan ta. Mula daran ci yén sing bersih, rasa takut ci basa saya ci rasa takut, takut kéné, takut kéto, takut ngutang, takut sing nyidang mayah, takut kéné, takut. Liu takut-takut itu tetep bersih, tetep kotor to, cakran mula dara beneh. Yang cakran air ci kotor sih itu. Oh, cakran air ci stes ngorban ci air, rasa cemburu, iri hati. Oh, tetep akan menguasai ukuran ci. Yén cakra api ci kotor, sirih cakra di api itu ambisi, ingin kekuasaan, sangkal jani dini di daerah raga nak liu kotor cakran api itu ingin kuasa, ingin berkuasa menjatene modal ya tonden kan kemo penguasa dan dari penguasa, jeg paksane, oh, paksane pengidane kuasa to. Oh. Kéto pang ci nawang, modal ya badan ya kéto, tetep bina cara ngelah ya modal dasar memori itu ngelah badan itu cara siuk silet, men. Jani dangon dan tiuk silet itu ngebah punyan kayu dong di, boji tiuk silet itu mangan, ngebah punyan kayu dong, sing mungkin di kita. Nah, to, nak badan ci nak lebih mengerti to. Pang sing raga mayadnya to manus di sisi duén, mesih di sisi duén, di tengah nu raga letuh kéto. Sangkala karma itu patut laksana raga tegul kén karma. Bodoh. Nah, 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 né parancang ini to, makejang suba duka jani ratuh, kadani mangrejeg kema ka jagat kasihan to, beh ratuh. Beli lacur nak mayadnya jani ratuh. Mana je, mana je, je. Sing dang suami. Cicing polon ci. Kéngkén ci tudang-tudang to. Engsap tangkin adané, ilang pedih jati. Ada sini. Toné uling di gumi kasih dada tanya dan datu. Ada Sang Puranjana, ah, Puranjana. Pacang cak gedak. Jeg sesungsung encangé nganti jeg teka apa idungné pang sing baang ada mabawa apa. Mendatine to sungsung sesiwean raga, dani to koné lepotan itu. Dani wangunang yadnya gedé-gedé, liu yén lang buron-buron nanggona serana. Ha? Kalangan upakara bebisa betepat ring anggon serana-serana upakara to. Bendan ia kanumita dadi buron. Yén pelih bener, yén pelih dadi buron ba ya. Yén ci demen nakut-nakutang anak, bisa ci dadi lipi. Yén ci demen ngeracun anak, ngeracun anak, sorot ngupas-upas munyin ci jeg bisa dadi lipan, dadi teledu polon ci. Sing atene ngeneng iban ci to, dong ngomong, bah, ni panugrahan Sang Hyang Widi ni, kita mula titah raga Sang Hyang Widi, sing ada hubungannya ajak Tuhan. Tuhan itu sudah memberikan kamu segala-galanya. Da ja ngupet Sang Hyang Widi, Tuhan ngupet cai. Oh Tuhan, tolonglah kami berikan kemudahan rezeki, rezeki mudah. Yén baang umpamane ci rezeki, jeg apa keneh ci jeg pesu, negara jadi coba, coba. Apa dia ramang ci jeg ngidang, jeg teka. Coba nih, apa kita ci? Apa pikir ci? Tiang tut Pasang tiang layat dot makan, dodok makan teka. Nah, apa ben? Béh, tiang pasang tiang bedak, béh, tiang dot pulas, jeg-jegit ada pelangkan. Kasur. Umah. Wah, umah ini cenik. Dot tiang lah istana, jeg degéné ci istana. Jeg apa ci kenang ci degéné ci istana. Benar. Delak-delak orang ci. Istana ci om gitu. Pembantu. Cewek aja nih nah. Ah, apa ada cewek-cewek di jegit-jegit? Jangan ada cewek-cewek di jegit-jegit. Nah. Wah, apa ben? Wah, jani apa bang cewek pang liu ngelah emas pang raga sugih, jeg sugih ci berjani. Nah, jeg kejang ci. Jeg duduk jeg mah pasti jeg kejang ci. Ngurus keto, gantian ci terus mutus keto, gantian ngurus pes, jeg kejang ci. Wah, patuh keto. Mas, liu ci nguduk nak liu nak tukang. Bah, nanan ada pencuri, jeg teka maling nah, mata. Bah, maling tu. Apa senjata ya? Bah, celurit apa? Nyet, kena bong aja, cepat bong ci. Nah, ke mati ci bong. Banget ci né kemudah-kemudahan kita apa kita ci cikar segala. Tundéné ci tiwas mesti ci keberatan. Tuh. Sangkale Betara itu sing bani ngenah tawang ci. Tuhan itu ndak bani kelihatan nak masa demo jani Betara di demo tawang ci. Kita takutnya Betara itu sing bani kelihatan tuh. Ci jaga wagawa ci jani lah. Watek dit. Watek para martagana ini denake. Jeg. Wong yadnyane suba salah sikut yang anu teng yadnya kita Sang Hyang Siwa lepotan itu laut, ha, jemak senjata. Aduh. Amedahaken sira naratuane sampurandana badenake. Mangka sira krama lawaning watek detya baktan Sang Hyang Siwa ngong. Yan ada musuh sakti senjata bajra ngening. Yan cewek sakti ning ngening. Dah, pasukan kapak merah. Wah. Jani ngelah sensor kanti karatan sing ada nak nundén nyensor. Film bo sing ada jani dadi ngenah. Surya bonyang disensor. Virus corona koné. Balik aé sing idang. Aduh, ini kena virus lagone. Wah. Nak kija né. Wah, ising nawang, nak ka kundangan. Wah, kundangan artiné untung basa Jalaya. Béh, tetidik inggih noti. Nak kal numbok nak bayarnya, bah, to nak kundangan, sing apa kada. Bah, kada cang modal telah janji. Oke. Nah, dan aku bisa kesenian, kesenian atau orang. Oke, oke. Ayo. Teng, teng, tu, teng, tu, tu, teng, teng, tu, tu, teng. Tang, tu, tek, tang, tu, teng. Tang, teng, tu, teng, tu, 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 tang, tu, teng. Tang, teng, tu, teng, tu, deng, tu tu deng, tu deng, teketang tu tu deng, tu deng, tu tu tang, tu deng, deng, tu deng, teketang tu tu deng, tang. Ayo kundangan, kundangan, ayo. Deng tu deng dang tu tu deng pak deng tu bisnis nyedet. Kapak deng tu cedet. Kapak deng tu cedet. Sedeng det det. Sing mentuan apa sampai apa deng tu cedet. Deng tu cedet cir. Deng tu cedet cir. Ada dua napa ke samping apa det, oh, det cir. Det, sedang salah. Lupa tu deng tu cedet. Det, deng tu cedet, tu cedet. Tu cedet, pak tu det, deng tu det, tu det, tu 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 dak, tu tu dak, deng. Tu dak, tu dak, deng, deng, tu dak. Ayo, ayo, ayo. Warnane tansah kaya mangke hancuan. Luir geger watek nikanang kasirade apan watek nikanang satu wus datem, tulus nikanang pro. Sama karo. Telas banten-banten upakara, wah, telas sanjani sini-sini, wah. Wah, ya kita mungkin virus corona makan sih. Wah, ben corona nih. Aduh, waraken namanya waraken peteng nih kadang-kadang. Aduh. Wayan sini kengken nih. Nah. Wah. Jeg peteng gumi Wayan banten upakara magebur nyang isin-isine telah kone jeg kaget munyi gen gede-gede geragak-geregeh. Aduh, kal kudian jani uning ring Ida Prana, nak Ida ning Raden Wiyadnya. Ratu Prana, sang seneng nabe ratu puniki nyak jatnya. Kadi apa inate jeneng Sang Pandita? Oh, dewa-dewa. Niki sawireh sifat alam nak wantah sebab akibat, kengken pakardin iraga, keto lakar Iraga lakar nrima niki sampun macihna. Yén ten iwang antuk titiang puniki wantah sangkaning krodan i watek buta kala duaning kabaos Ida Sang Hyang Siwa maraga Déwa Butapati, ratuning déwa, ratuning buta Ida. Nah, niki mawinan banten upakara mangkin-mangkin titiang mukiang mangkin. Malinggih Cokor Déwa. Raya. Angéka japu kramané Sang Mudiwara. Aran sina Sang Japu sini. Wéla milangaken sakarang-karang malapetaka saput cuda ngawé malapetaka ané jagat. Wak pada ngene kita. Wah, peteng dedak watek Détya buta raksasa Dwagung nika cingak. Meseh cokor niki sampun janten, sampun janten punika wantah ancangan baktan-baktan Sang Hyang Siwa ané nganutang Siwa Sidanta, yén Siwa napi, yén Saiwa, yén agama Siwa, niki ampun baktan-baktané duka duaning Cokor Déwa nyiksa Sang Hyang Siwa wénten mriki, nika awenipun dukita, mangkin sapunapi kayun Cokor Déwa, mangkin buktiang. Yan mangkin amakta, rinasa gulun wedi lawan kalakata. Wasanakana paguting hayu wedi kraman. Wah, wah. Déwa Sang, nyén yadane bintang Sang Kurandana, Déwa Sang Kurandana. Wah, I Déwa lakar ngandelang prajurit-prajurit I Déwa. Liu da I Déwa nglatih, mlajah ilmu bela diri, yén Déwa nglawan watek buta. Ngoyong, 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 pang sing Déwa pocol. I Déwa sing nyidang lakar ngandelang ben kawisésan I Déwa ben masilat. Ben ningklung kita nak marupa maya kalah I Déwa nglawan i virus corona ké I Déwa keléléran salini lawan watek butané sakti-sakti. Ngoyong, jani I Déwa tiangin magotan I Déwa. Surih banin Déwa langgana kén Ida Sang Hyang Siwa né sungsung nira, ta banin Déwa. Mangkin tiang lakar muktiang kasidian panugrahan Sang Hyang Siwa kén tiang. Waduh, Ratu, durus, durus. Surya lakane ben Sang Hyang Panca Mabuta makejang. Seliweran ane magoba mabungkulang uling di teja uling sinar. Sinar ning ana arwene ada mabungkulang. Warna sinar. Sarwa mawisa. I Dwi Dewi Putwa Ratuning Buron jeg ma alih ratune madan ya Sang Bincang Sap. Apuran dana, au, jeg bae dai bemai. Yen sing yen nyak nyerah, jeg dadi matiang. Oh. Jag alih sampurang dana. Oké, Bos. Watek di kandang saru berga. Nur hantian. Pirang ewu kuih di kandang watek ing merga. Apan singuh Sang Hyang Siwa, singuh Déwa Buta Patih. Nur kena di kandang watek déwa. Nah, déwa. Satria kita hadir. Duwénang mula gada kita makanang jagat kasih dadi siapa sing ngerti mula? Ada pasti keluar di kala gada, yatna, cangkat cemaka. Sarwa megara kiata hadir kita mereka. Krodok. Ada pasti kita makanang satria. Wah, pasti mirip. Ya. Telah kesaktiané, bah, to mara aas-aas né duén Tong Oyong ki. Lah, ya kasidian mun Tong Oyong. Né kal mukiang. Ulasan, ulasan kayané. Ruduk. Apan singuh Wirabadra sakti tan asor watek nikanan déwata. Déné kanang sing Wirabadra, apan kutamané. Mijil. Purandana kada sisina nukunang kawignan. Wénten kawisésan tu. Yékut. Beca Wirabadra mreh paten tu. Yéki cisna yang kena ngaran nikanang Brahmastra pangantikan gula tu. Nan Brahmastra. Brahmastra antian senjata Sang Hyang Brahma, nikanang Brahmastra. Kon tumamah nikanang Brahmastra, nikanang dada gigi tiwakaken. Nagek. Mijil nak ruk, maka pedah kan kita. Pakulun Sang Ménéwara. Nah. Duaning senjata gegemet Cokor Déwa Brahmastra. Dumun Sang Hyang Sang Rama Déwa kaon antuk Brahmastranipun Sang Meganata. Mangkin Brahmastra puniki Wirabadra nénten bintul. Huh, I Déwa ngadokang Brahmastra tan dalang Déwa. Awinan I Déwa bani nekep panca nyerian Ida Sang Hyang Siwa, bani Déwa ngelah andal-andal. Né ba sifat ego i déwa, merasa i déwa ngelah gegemet, ngelah nilai tinggi. I déwa dadi manusa nu kejar benilai. Sa, dua, telu, empat, lima, kanti ke triliun, kanti ke jutaan triliun, nu ada batesné, nu ada nilai to, nu kena ben ngorang. Cang tegehang ané punya nilai, kén bandingin tak ternilai. Kénten. Sangkané né kosong nak né nengil to, nak liu musuh ngomong, men apa pinterné ngomong, kemampuanné di langité pelung, kepinterné ia ngomong. Nu ada batesné, suré omong itu nu perintahaken pikiran, yén sing ia mikiran sing nyidang ia ngomong. Bandingin kén nak né nengil, cén nilainé tegehang to. Yang nengil apa ia nak misi, apa nak belog, apa nak kéngkén to. Ia suba tidak ternilai, sing nyidang nak milit. Oh. Kosong to madan bek, suré di kosong itu madan cara di tengah, tengah itu madan bek. Pada tengah itu sing ada. Satu titik nu ada di tengah, nu mesti nyidang maki ben arah-arah ané lén, nang kaja kelod kangin kauh nu bisa terbagi. Awanan tengah ada mawak kosong, sakéwala tengah ada bek, makejang mapunduh, ada kelod kangin kauh belang bucu betén dua tengah, makejang dadi kesatuan ditu. Né bot Détya Wirabhadra né. Ancang Sang Hyang Siwa. Pakulun. Ah. Yang niki Cokor Déwa jaga maperlawanan. Saksat Cokor Déwa macengit ring Sang Hyang Siwa. Mangkin indayang nunas ajah-ajah, nunas sesuluh. Sampun nunas nika niki, nunas rejeki pang nyak mampak ampunang. Nunas kesadaran, sapunapi dija iwang Cokor Déwa mangda patut antuk ngamargiang. Yén mangkin sadéra, ngat pada Cokor Déwa ngalih menangé, sampun takut ngesor. Durusang. Namia. Durusang Ratu. Wong sembah kening Ratu tingalana dadi loka. Sarana wagya jatmika sembah kening ulun. Papula. Ampura yén sing salah kaya to gawé kanang sira puran jada. Dudu sangkaning sia. Apan mata-mata yang manusa kaiket dening kanang Ida. Ya, luwinan usaha tapan sida apan rungu sabdaning kanang jada. Ya, mené sing salah ampura. Anu kopaken pancen dan Sang Hyang Siwa, apan tuh kopake kemudian di sini. Mangga. Ya. Nah, niki wau sadar Sang Puranjana. Déwa sang maraga luwih-luwih. Tuah I Déwa maraga nunggal ring Sang Hyang Siwa minab tiang I Déwa. Yan tiang lakar maplawanan, tiang yén pramada ring Sang Hyang Siwa ten duaning titiang lakar ban manusa, tegula titiang tekening redengan badan tiang nu iket titiang teken buta ngawag dadi malaksana titiang. Yén iwang titiang nekep pancindrian Sang Hyang Siwa, inggih, nunas banget pangampura titiang, titiang nunas sesuluh. Napi awinan Ida Sang Hyang Siwa ten ngicén titiang panugrahan. Duaning titiang sampun ngatpada nyiwi. Ida Sang Hyang Siwa ten Ida ngicén panugrahan. Mangkin tekep titiang antuk sembah bakti titiang nyuwita ring Sang Hyang Siwa ten ngicén panugrahan. Mangkin tekep titiang pancindrian Sang Hyang Siwa, duh kita dados Sang Hyang Siwa kroda ring titiang. Inggih. Wah, Déwa Sang Puranjana, mula siapa sing mati dulu? Nah, Déwa, Déwa Sang Puranjana, nyén kari Déwa tiang. Apa sing sakti Sang Hyang Siwa, manunggal Sang Hyang Siwa. Wirabadra adan tiang, surya né mula sakti Sang Hyang Siwa, nak matunggal sakti lawanin Sang Hyang Siwa. Sang Hyang Siwa yén tuah Ida maraga Tuhan. Awinan Ida maparab Sang Hyang Siwa, nu masih ada saktiné, awinan sakti, sampun nyidang Ida ngraosang. Artiné, bo macampur pradana ditu sakti ditu. Yan mula ngalih Tuhan, pang sing raga ngomong, to ngomong ketuhanan. Nah, Tuhan itu sing nyidang raga ngomong, ngomongin nu mabates gitu. Yan ada nak mlekarin, makeratan tentang Tuhan, kata nak demo sing ngerti to. Ya Tuhan itu sing nyidang ngomongan. Nak tuah. Awinan ong itu ada papat. Papat. Ah, itu saksat kawit. Iraga ngraos, ah, itu mara buka bulu mulut. U itu di perjalanan, em itu suka nutup. Awinan A, U, M itu buka perjalanan nutup. Suud nutup nengil lantas coba maraga sejati. Lawan siapa kata? Langit, aduh. Wijil jiwa senjil ni cek sakit hati. Cihna cek nyentirik teja. Lewat. Jatuh. Cara ulun sida Sang Hyang Siwa Makadewa. Yah, Ratu Palungguh Betara Sang Hyang Siwa Makadewa. Iya, iya. Mararian, ulun bipra maweh pokas lawan karang Sang Purandana. Nah, nira lakar ngemang picekat teken Sang Purandana. Iya, iya. Mararian, mararian. Nggih, Ratu Palungguh Betara. Ya, Ratu. Sang Hyang Siwa, Ratu, ya, Ratu. Aduh, pakula. Ampura silang patih paduka Betara, Ratu Betara. Ampura titiang liwat, titiang malaksana. Neka pang pancendran Palungguh Betara, duaning titiang wangun yadnya ring Sang Hyang Kali. Iwang titiang patut paduka Betara ngicén titiang hukuman. Akum kita Purandana. Déwa Sang Purandana, ayo salah pinaka kita. Dai Déwa salah tampi. Nimitan ulun tenang sing nugraha lawan di kala ganteng. Nah, awinan bapa duk I Déwa ngadpada ring bapa nyembah bapa, awinan bapa sing muktiang raga ngemang I Déwa panugrahan. Apan kita sinengguh ikanang taulan Ida Hyang Tiga. Tanana yata mapamasan Ida. Nah, yan I Déwa nyembah marupa pratima, anggep I Déwa pratima sakayang-kayang I Déwa ngadpada kén pratima té I Déwa sing lakar nemuang aman panugrahan apa. Mani antian kita muka pakai di kanan netra muang pancindria. Nah, dini suba mabukti di kalaning Déwa nekepang pancindrian bapa, ta artini I Déwa ngelah rasa suwireh di pratima ta ada bapa maraga. Yén sing ada bapa maraga, I Déwa sing nekepang pancindriané, artini I Déwa suba ngadéna bapa ada di pratimané ditu, pang sing bapa ngadep. Baoné miik, yan ingat, yan I Déwa, artini Déwa nyemekanang suwireh bapa suba ada di pratima. Hadiang apa ya tengah? Kan nyinakan kerang saya. Nah, suwireh suba nyantanang I Déwa bapa ada di pratima, teng udiang bapa nyepel raga buin. Awinan bapa muktiang kén I Déwa, nyekala bapa nekén I Déwa. Minta sing lugrah kalawan kanang sinui bapa. Nah, jani bapa patut bapa ngemang I Déwa panugrahan. Suwireh I Déwa suba artiné uji bapa I Déwa artiné suba beneh pelaksanaan I Déwa, yadiastuké malarapang I Déwa suwireh dasar I Déwa ngadanang masaja bapa di ragan I Déwa, sing jadi pratima duén. Bapa ada di ragan pratima to. Apan manunggal wang nyembah kalawan kang sinembah. Suwireh nak nyembah kalawan ané kasembah té mawak tunggal, jadi yén suba bisa nongos, ngeneng tongos di ragan I Déwa né mawak besik, mawak. Masané buta Déwa jati kita. Nah, I Déwa mawak buta, mawak gumi, mawak manusa. I Déwa makejang awaké. Pakula. Aning Siwa Darma sing nyani-nyani ku. Aduh, Betara, ring papan titiang sungsung titiang suécan Palungguh Betara. Luwih rasta iswarya kunang dita. Nah, suwireh dasar I Déwa bakti tekéning bapa. Né ada paican bapa né maran Asta Iswarya. Lagima mahima prakamya sipa wasido prapti yata kama wasido sawiréh kasidiané. Menang I Déwa kuasa, mangkana Déwa. Pakulun amia. Minta rahajeng nikanang jagat. Lelanten saktin ulun jata awas. Aduh, kari kanang jagat nitu. Nah, duaning titiang tunggal mawat gumi, sapunapi titiang nunas, yasta kénten Palungguh Betara ngicén titiang kawisésan kasaktian, mangda becik kémon jagat titiang luput ring sarwa pakéwuh, luput ring sarwa mala, nika lungsur titiang ring Palungguh Betara. Hayu sangsaya sadéra, sida, sidaning duh. Nah, sida apa pangwijiné Déwa, sué Déwa berhubung mawak tunggal ngajak bapa, mangkana. Manah Sri Sang Hyang Mahadéwa. Nah, bapa suba ngicén panugrahan sida karya buat yadnyané Déwa. Nah, tidak. Aduh. Dah, dadosané Palungguh Cokor Déwa sampun sangkaning sida sampun nunggalang ngwéntenang Sang Hyang Siwa sampun nyemekenang ada di pertima, awinan kabaos tunggal sang sané nyembah kalawan sang sesembah punika. Raga ngénang malih linggih iraga sarira, yén suba ngénang linggih, pasti ané kakayan linggih ané marupa suci, nusa suci lakar ngisinin sapunika. Sida karya duaning sampun sida karya ngiring rauh niki nunas pangampura ring pamitan sadéra.